Yr ail gerdd yma ydy Pen Mawr. Mae yna'r hangover cyffredin. Wedyn mae yna hangover sy'n dilyn o gymryd sylweddau sydd ddim mor gyffredin. A wedyn mae yna hangover mewnol, mae pawb o dro i dro ohono ni, mae'n siŵr, wedi deimlo. Wedyn, dyna di o'n. Nid gwlybaniaeth y dail. Nid oerni Tachwedd hyd y swyddfa sy'n rhoi'r annwyd yn dy drwyn di. Nid y bobl a'u ciniawau parod, a'u sgarffiau, a'u hymbarels. Nid y sôn am y nosweithiau Sadwrn sidêt a'r Suliau hydrefol sy'n gwneud i chdi disian. Ond y stwff hwnnw sy 'di glynu'n sych yn dy ffroenau ar fore Llun, a dy ben yn drybowndian o fod ei heisiau hi.